Halo guys, kembali lagi dengan gua di sini Inside 1108. Coy, waduh, waya. Oke guys, kali ini kita bakal main skywars. Oke guys, karena yang survival series ini padahal gua mau lanjutin loh. Tapi kalian gak ada komen coy. Waduh, kalau ada komen lanjutin, sebenarnya gua sih mau. Gak ada komen, ya udah. Ya sudah. Oke coy. Oke guys, kali ini kita bakal main skywars. Karena kenapa gua main skywars sama Anger Game? Ini jawaban gue coy. Nah, ini karena di survival series gua ada coy. Gue dibuat rumah pertanian, tapi kalian kagak mau buat itu. Kagak mau bilang mau lanjutin. Mau bang, lanjutin. Nah, kalau kalian komen gue lanjutin, padahal gue sekarang mau main survival series coy. Aduh, ayo. Oke, seperti biasa langsung saja let's do this ke skywars. Waduh, mana cara matinya? Oke guys, lanjut lagi coy. Waduh, ayo. Set. Oh my god, banyak amat nih coy. Verbal. Oke, gue beluman. Wah, map baru terus coy. Wah, semangat terus. Nether Games yang buat ya, tahu siapa, orang mana gua gak kenal coy. Waduh, ayo. Gua gak kenal coy orangnya coy. Dia orang mana, Thailand atau gak apa lah, orang gak jelas lah pokoknya. Gua gak tahu orang mana coy. Waduh. Udah mulai coy. Waduh, gua gak tahu gua. Oh my god, kirain gue masih loading coy. Waduh. Bacot lu. Mampus. What the heck tuh? What the hell? Gua gak tahu. Oh my god. What is happening youngness? Oke, kita ambil dulu coy baju-bajunya coy. Oh my god. Ini laut mana coy? Waduh, ayo. Oke guys, mari kita coba seberang coy. Really god. Oke, kita kalah. Waduh, sorry coy. Waduh, sorry banget coy. Waduh, ngobak ya coy. Lodi map mana sih coy? Oh my god, banyak banget yang baru. Oh my god. Aduh, pegel coy. Waduh. Kita main di mana? Camping. Aku sebenarnya mau banget lanjutin. Oke, besok kali ya. Tanpa komen kalian, besok aku bakal main survival series episode 3.
Tapi sebelum ini iya. Kali ini kali ini deh salah. Oke guys, kalau yang belum pencet subscribe dong, tolong coy. Waduh, supaya gue bikin channel biar semangat lagi coy. Waduh, wayo dan bokongin gue, bokongin gue lo. Oh no. Bacot lo. Oh my god. Oh no. Oh no. Oh my god, kurang ajar banget. Wayo. What the heck? What the hell? Kita mati mulu saja teman-teman. Kita kalah mulu. Waduh, kita kalah mulu coy. Waduh. Yang pakai skin romansia itu soalnya palsu. Kalau yang romansia 118 lah itulah. Pokoknya itu baru asli coy. Waduh. Pokoknya jangan percaya dah. Kalau bilang ini palsu, ini asli. Jangan percaya dah. Gue cuma ngomong doang ya coy. Cuman kasih tahu doang coy. Waduh, wayo. Yang kalian belum tahu itu YouTuber, kalian bisa coy. Waduh. Oke guys. Gua ngeri nggak record coy. Waduh. Record gak? Di video kali ini kalian harus mencet like dulu coy. 5 like gue lanjutin. 10 like gue lanjutin survival series coy. Waduh, 10 likes deh, 10 likes gue lanjutin survival series coy. Waduh, wayo. Yang kalau belum 10 like di video nih, kalau 10 atau 15 gue akan lanjutin terus. 15 gue akan lanjutin terus. Habis pulang sekolah gue langsung lanjut buat survival series coy. Waduh, wayo. 15 like ya. Bisakah video ini 15 like atau tidak bisa? Alah, mudah-mudahan bisa ya guys. Gue mau banget 15 like coy. Waduh, gue jarang coy 15 like. Waduh, wayo banget coy. Waduh, mampus. Subhanallah walhamdulillah astagfirullah. What? Gue lupa loncat coy. Waduh, wayo banget. Oke, salah teknik. Lu kenapa coy? Woi, homogren woi. Aduh, goblok lo. Homogren coy. Waduh. Oke, iya. Enggak lah, homogren salah. Salah ngomong cuy. Waduh, wayo. Gila banyak banget fireball, castle. Waduh. Grass Island. Aduh. Gimana yang baru? Banyak banget yang baru coy. Waduh. Ayolah, masuklah. Mana kek? Ntar gue join deh. What the heck? Castle ada tuh yang main tim. Dia di server tempat gaming coy. Waduh. Di towers. Mari kita main di towers aja coy.
karena tower ramean. Ini baru lagi, ini mantep coy. Towers ini mantep coy. Ini server Nether Games sangat, gue udah ngevote cuy. Thanks for Nether Games cuy. Waduh, makasih banget. Nether Games sudah memperbaiki dari yang jelek cuy. Jelek dulu sebenarnya ada berapa map, sekarang ada banyak cuy. Udah kayak di PC cuy. Waduh, wayo wayo banget cuy. Waduh, 3 2 1, what the, masuk petat. Salah cuy, salah omongan cuy. Oke, di video kemarin ada gila banyak banget yang, bukan banyak banget yang komentar ya. Gue salah ngomong mulu, jadi ikutin Erpan cuy. Sumpah gue jadi ikutin Erpan 1140. Jadi masuk pantat apaan cuy, bahasa apaan cuy gitu cuy. Waduh, maaf banget guys. Itu kadang-kadang gue keceplosan, bukan apa lu, itu gue keceplosan cuy. Waduh, bener dah, gue keceplosan mulu. Mati lu. Oh my god, enak banget cuy. Oke, kagak ada kemit sini cuy. Kayaknya, bukan kayaknya. Gila, maaf nih, mantep bos. Terus bersemangat ya Nether Games buat server ini. Makasih banget cuy, jadi keren cuy, jadi kayak Cobra Net. Cobra sih ya main lah. Gue nggak bisa main coy. Waduh, gue nggak bisa main coy. What the hell. Berapa kali main lagi ya, paling 2 kali ya. Habis itu langsung kita upload cuy. Waduh, kita edit, habis itu kita upload cuy. Oke. Di Cloudy. Oh, Cloudy yang mana nih cuy? Lah. Acu cuy. Waduh. Oi, ngaco woi. Aduh, what the hell, ngaco cuy. Waduh, ini kita di mana coy? Waduh, ngaco banget coy. Waduh, wayo. 3 2 1, masuk player. Enggak cuy, salah cuy. Wah, omongan gua nggak bisa dijaga cuy. The hell, masa nggak ada lagi? Ces. Hacker cuy. Oh my god, hacker cuy. Gak ada jalan kan? Gak ada jalan, bisa. Waduh, ini video terbukti kalau dia hacker cuy. Nether Games yang buat Nether Games, tolong nih. Banyak name Bronze HDD Roy Tol, please Banyak coy, mampus.
Mampus, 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 mampus. Lagi ngecit. Mungkin satu main lagi. Wayau. Ngeditnya berapa lama cuy, waduh. Gila. Kalian mau tahu editnya berapa lama? Ini paling di sini diedit berapa lama cuy? Berapa lama tebak? Ayo. Sejam cuy, gila. Sejam. Ya sih masih mendingan gue sih daripada sematu gitu lah, gila itu sangat very nice karena video gue sebentar. Aku masukin intro terus aku masukin itulah. Gue ngedit di Master ya. Gue editor di Master cuy, gue Master. Gue nggak mau bikin master yang dari Playstore, gue nggak mau coy karena jelek dari Playstore. Waduh jelek banget coy, waduh wayau. Ini kabel gile, kabel wayau banget ya coy. Waduh, kita pakai satu telinga aja coy. Waduh. Oke, 2, 1. Yeay. Oh no. Kenapa gua ini dulu? Oh my god. Mau fireball. Fire jutsu. Apa itu coy? Oh my god. Ih coy. Siapa coy? Oh my god. Oke. Itu. Ini loh. Oh my god. Hehehe. Cara Noob banget ini coy. Ini paling noob coy. Oh my god. Ini noob banget cuy, waduh. Oke guys, mungkin cukup sekian ya di episode kali ini. Wayau. Oke guys, mungkin cukup sekian ya di episode kali ini. Oke guys, kalau gitu jangan lupa like, comment, share, and subscribe. See you the next episode ya bro. Besok kita lanjut survival series part 4. Kalau gue sempat ya buat video. Kalau nggak mau ketinggalan, subscribe aja dengan gratis coy. Waduh, gratis, itu gratis tanpa mengungut biaya. Kalian pencet like, pencet like sama subscribe. Yang penting subscribe sama like dah. Oh my god. Guys, mungkin cukup sekian ya di episode kali ini. Gitu jangan lupa like, comment, share, subscribe. See you the next episode. Bye. Waalaikumsalam. Bye.